Kara turpu oyuyoruz. Şuradan mı oyacağım? Şuradan. Bıçağı elden almam genelde ama. Ben de böyle, o da doğru bir şey Siz değil ama oyun. inanmayın böyle şeylere diyeceğim ama şöyle oyuyorsunuz. Oyuyoruz. Onun içerisine kestane balı. Burada var kestane balımız. Keçi boynuzu pekmezi. Şöyle. Biraz daha oyalım. Oyacağım, İçerisine oyacağım. şey yapacağız. İyice kalsın. Bunun altını deliyor muyuz peki? O antibiyotik olarak kullandığımız zaman deliyoruz. Antibiyotik olarak kullanmazsak yüzyıllardır bu İbn Sina'nın kitabından bir tariftir ve uygulanır. Allah Anadolu'da Allah. yıllar yılı uygulanan bir tarif bu. Bunu çocuklara yapabiliyoruz Evet, yani. çocuklara yapıyoruz. Ha, büyükler için Büyükler belki için de de. şöyle Çocuklar içini için de, büyükler göstereyim için de. Ben bu arada sarımsağımızı soyayım. Bunu niçin yapıyoruz? Tekrar Astım hatırlatalım. için, alerjik bronşit, iyileşmeyen öksürükler için, İyileşmeyen öksürükler için, çok faydası var. astım bronşiti olan çocuklar için Evet. yapıyoruz bunu. Şöyle. İçini iyice oydum. İçini iyice oydunuz. Bunları da çıkarttım. Oyduktan sonra orada kaşık var. Bir tatlı kaşığı bal. Hemen şöyle balımızı da göstereyim yanında. Tamam. İçine balı koyuyoruz. Çörek otumuz var mı burada? Görebiliyor musunuz? Normalde çörek otumuz vardı ama getirelim. Tamam. Var. Çörek otunu önce mi koysaydım acaba? Yok, önce onu koyalım. Önce balı mı koyuyorum? Önce Sıralaması balı. da önemli mi bunların? Önemli tabii ki. Önce Geçmeyen bal, öksürük varsa öksürüklerde çocuklarınızda yeterli. biraz daha mı? Yeterli. Benim elim de yeterli. boldur ama. 2 tatlı kaşığı, belki onun kadar ancak pekmez koyarsak veya o şekilde 2 tatlı kaşığı pekmez koyalım. Daha pekmez de varmış. Ben de sırf bal zannettim. Peki biraz da pekmez. Ben bu arada sarımsağı ince ince doğrayayım. Önce bal, Sonra pekmez. pekmez. Yok, bu tarifi ilk defa yapıyoruz biz. Evet. Ballı yaptık ama Bu pekmezle farklı balı bir ilk şey. defa karıştırdık. Evet, bal, pekmez. İnce Sarımsak ince mı? küçük küçük doğradığımız, belki sarımsağı dövüp o şekilde. yapayım onu, Olur, şurada. olur. Siz bir dövecek vardı orada, dövecek diyorum ya. Sarımsak dövmek için şey var mı? Şunu ben size Tabii ki, vereyim. tabii ki, Yapacağız tabii ki. madem, tam olsun. Şöyle Tam olsun, sarımsağımızı insanlar da alayım. görsün. Evet. Danicim, neydi şu aletin adı ya? Şöyle. Havan. Havanı da alayım. Çok teşekkür ediyorum. Sarımsağı da döveceği. döveyim. Şunu da 2 tane kuru üzümle birlikte sarımsağı koyun, dövün iyice. Kuru üzümle beraber Evet. bak, bu tarifi hiç vermedik. Çok enteresan kez. bir tarif oldu. Öksürüğü geçmiyorsa eğer Kronik çocuklarınızın. öksürük. Sizin de aynı şekilde değil mi? Tabii. Sarımsak ve şu anda üzüm dövüyorum. Onu da getir Çörek abi, otu tam alabilir olsun. miyiz? Tam olsun. Gel abicim. Çörek otumuz da geldi. Çörek otu için ne derler? Ölümden gayri dünyada her şeye çaredir Bir bilene onun der. için derler, bir udi hindi otu için derler. 8 tane çörek otu. Bunu buraya koyuyorum ben. Siz orada dövdüyseniz onu da koyalım. Üzüm ve sarımsağı dövüyorum Evet, burada. dövdük. Enteresan. Üzüm ve sarımsak. Peki, dövdüm. Bıçağımız Onu da- neredeydi bizim? Şu bıçakla Tamam. çıkartabileceğim içinden. Şimdi hepsini Bunu da tekrar söyleyeceğim. Hiç merak etmeyin. Kağıdı kalemi hazırlayın siz. Şimdi siyah turbumuzu aldık. Eğer öksürük geçmiyorsa, bronşit varsa. Bu kronik öksürüklere birebir. Önce birkaç gün çok balgam söktürecek. Çok balgam söktürecek. İçini böyle çocuğun alacak, dışarı verecek, bitecek Öyle olay. mi? Evet. Büyükler için de yapabilirsiniz. Geçmeyen öksürüğü Dur, olan şurada daha herkes var. yapabilir. Sarımsak. İçine neler koyduk şimdi söyleyelim hocam. Kestane balı koyduk, pekmez koyduk, sarımsak koyduk, kuru üzüm koyduk, bir de çörek otu koyduk. Ama sarımsak 1 tane, 2 tane kuru üzüm, 8 tane çörek otu. Bunu da 1 saat kadar alüminyum folyoya sarıp bekletiyoruz. Ondan sonra ağzınıza alın. alüminyum Ne folyo da kadar alalım, ne kadar Ali ne abi. kadar etkin olduğunu Dani, göreceksiniz. alüminyum folyo verir misin bana? Rica tabii ki de. etsem. Pardon. Saralım, bekletelim. Geçmeyen öksürüğü nasıl bir hale geliyor onu da göstermiş olayım size. Şöyle yakınınıza gelsem Emre'cim. Bir yarım saat bekler, sonra deneriz. Şöyle üstten görelim. İçinde bal var. Sarımsak var. Üzüm var. Çörek otu var. Aç lütfen. Aç iyice. Aç. Evet, Ver suyu burasını bana, birleşecek yeter. böyle.
Altını kesebilirsiniz, bu şekilde de yiyebilirsiniz. Genelde antibiyotik olarak yapmıyorsak bu şekilde tüketiyoruz. Şöyle içini Onun görüyorsunuz değil birleşim mi? bir karışması lazım içinde. Çok enteresan oldu. Turp, sarımsak, kestane balı, çörek otu, Pekmez. pekmez, kuru üzüm. Bir de oraya pekmez ilave edeceğiz arkadaşlar. Yerimiz pek kalmamış ama aşağıda. Lütfen herkes bunu not etsin. Herkes çocuklarda geçmeyen öksürük için. Kuru kuru öksürüyor çocuklar. Okulda birbirlerine de geçiriyorlar. Şimdi bunu ben böyle sarıyorum. 1 saat sonra açmak üzere. Öyle mi? Evet, bir saat sonra Vallahi açıp çocuk tadına okuldan bakar. gelmeden bunu yapacaksın. Okuldan Bekleyeceksin, geldiğinde. gelir gelmez vereceksin. Bir şey Bunu kalmayacak. kaç defa yapmak lazım? Günde 2 sefer. Normal antibiyotik kullanıyormuş gibi. Eskiden de öyleymiş. Yani sabah akşam kullanımları varmış tabii. Okula giderken bir tane yaptık, içirdik. Bir de Bir saat önce şey yaptıktan kalkmıyor sonra. musunuz? Bir de geldiğinde. Ne soruyorsun? Kaşıkla mı Kaşık içecek? içecek. Bir tatlı kaşığı içecek. Çocuğun kilosuna göre. Büyük insansa onun tamamını tüketecek. Ha, Onun büyükse hepsini içindekini birden çorba, içecek. evet, çorba kaşığı şeklinde alıp içecek. Tamam, çok güzel.